Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur bandum puja tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, tatalangkah keunoe untuk sama-sama geutanyoe taikuti bacut tausiah mau'izah. Mudah-mudahan menjadi manfaat bagi geutanyoe bandum untuk dunia dan akhirat. Seulaweuet diiringan dengan saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang mu'tabar. Nyang kamoe muliakan keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, Abi, Walid, Abati, dan keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan balai pengajian, yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet anggotanya, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda, bandum muda dan mudi, nyang kamoe muliakan keu bandum tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, dan nyang kamoe muliakan keu bandum kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam nyang mulia nyoe, lôn tuan ka turun langkah keunoe u gampông Lhok Seuntang. Jadi, malam nyang mulia nyoe, lôn tuan ka turun langkah keunoe u Lhok Seuntang, neuyue bi bacut tausiah mau'izah, mudah-mudahan bermanfaat bagi geutanyoe bandum untuk dunia dan akhirat. Cuman, malam nyang mulia nyoe, lagée Teungku Imum peugah bunoe, sehat agak kureueng bacut, tapi insya Allah tameulakée bak Allah, beu lôn bi bacut tausiah mau'izah kepada mak-mak, ayah, abang, teungku nyang na di sinoe. Yang pertama sekali, malam nyoe, nyoe malam buleuen Syakban. Meunyoe meutuléh lam kitab, malam-malam nyang teuleubeh na padum malam. Nyang peutama malam 12 Rabiul Awal. Nyang keudua malam Lailatul Qadar. Nyang keulhée malam Nisfu Syakban. Nyang keupeuet malam Jumat. Nyang keulimong malam Asyura. Nyang keunam malam 27 Rajab. Nyang keutujôh malam Aidil Fitri, Aidil Adha. Nyan tujoh malam, malam nyang teuleubeh. Cuma malam nyoe tanyoe ka teulewati malam Nisfu Syakban. Ka lewat. Malam buleuen Syakban nyoe buleuen nyang geubalek arah kiblat lé Allah. Dilée arah kiblat menghadap Baitul Muqaddis. Dudoe Nabi neulakée untuk geubalek keupada Ka'batullah buleuen Syakban. Alheuh nyan buleuen Syakban, buleuen geubeulah buleuen lé Allah. Geubeulah buleuen dua jitamong dalam sapai bajée Nabi, pun terjadi pada buleuen Sya'ban. Alheuh nyan malam nisfu Sya'ban, malam uroe raya para malaikat. Malam nisfu Sya'ban, malam uroe raya para malaikat. Meunyoe malaikat na dua malam uroe raya, malam nisfu Sya'ban simalam, malam Lailatul Qadar simalam. Dua malam, malam uroe raya malaikat. Alheuh nyan meunyoe tanyoe dua cit uroe raya, Aidil Fitri, Aidil Adha. Meunyoe malaikat uroe raya malam, meunyoe tanyoe uroe raya siang. Malaikat uroe raya malam hari, tanyoe siang hari. Alheuh nyan nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, malam geuseurah catatan keumatian keu thon ukeue. Jadi nyoe keu thon ukeue ka lheueh geuseurahkan lé Allah catatan keumatian bak malaikat maut. Cuma soe-soe nyang ka meuninggai thon ukeue nyoe hana teusoe-soe nyang ka lheueh geujok lé Allah catatan bak malaikat maut. Cuma malaikat maut tinggai geucok-cok teuk keu nyang sithon ukeue nyoe. Alheuh nyan malam nisfu Sya'ban, malam geuseurahkan catatan rezeki kepada malaikat nyang pembawa rezeki. Nyan pun terjadi malam nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet malam nisfu Sya'ban keujadian luar-luar biasa. Meunyoe buleuen Rajab, Isra Mi'raj, malam nisfu Sya'ban luar-luar biasa keujadian. Hana kalah cit daripada buleuen Rajab. Buleuen Sya'ban nyoe keujadian-keujadian nyang luar-luar biasa keujadian. Alheuh nyan malam nisfu Sya'ban na malam geuobral keuampunan lé Allah. Geuplè keuampunan malam nisfu Sya'ban karena untuk menghadap uroe malam Ramadan. Jadi malam nisfu na dua droe ureuëng nyang hana amphon desya. Dua droe ureuëng. Tapi nyang kita laén nyang hadis dua droe teuk na nyang leubeh lom. Nyang peurtama nyang hana amphon desya malam nisfu Sya'ban, ureuëng nyang menyekutukan Allah. Ureuëng murtad, nyan hana amphon desya keucuali taubat. Nyang keudua, musyahin. Musyahin berarti ureuëng hana meu'ah peumeu'ah sampai neuha malam. Nyoe kiban tatamong buleuen Ramadhan neuha mantong beungéh-beungéh. Jadi percuma tamong buleuen Ramadhan meunyoe neuha mantong beungéh-beungéh. Maka malam nisfu, malam baroesa nisfu, nyan malam nyan keuh geuobral keuampunan lé Allah. Geuyue meu'ah peumeu'ah malam nisfu. Tapi nyang gohlom meu'ah nyoe woe inoe ka jeuet mulai. Ka jeuet mulai meu'ah. Nyoe hana percuma mantong tamong buleuen Ramadhan. Nyang ka jeuet kan? Nyoe taulang likot masalah keujadian Isra Mi'raj. Watée Isra Mi'raj Nabi, sigohlom Nabi geuék u langét geujak cok salat, awai geubeulah dada lé malaikat Jibril. Geubeulah dada lé malaikat Jibril, dudoe Nabi neusucikan até Nabi lé malaikat Jibril, bukan Nabi kuto até bukan, cuma geusucikan di ateueh nyang ka suci. Dudoe Nabi neukeundarai saboh binatang burak neuék u langét. Nyan burak nyan warna jih putéh, leubeh rayeuk daripada keuleudée, leubeh ubit daripada guda. Sigoe dilangkah, jauh mata memandang. Sigoe langkah. Malah na geupeurkirakan jiplueng burak 5,5 triliun per detik keucepatan jiplueng burak. 5,5 triliun per detik kilometer. Cepat that jiplueng. Nabi geukeundarai burak geuék di u langét. Trok bak langét phon, malaikat Jibril geuthok-thok pintoe langét peurtama. "Soe di luwa?" tanyong malaikat langét phon. "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Muhammad Rasulullah." Geubuka ju langét. Langét keudua, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad Rasulullah." Geubuka langét keudua. Langét keulhée, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad Rasulullah." Langét keulhée. Langét keupeuet, "Soe di luwa?" "Lôn Muhammad." "Deungon soe?" "Rasulullah." Langét keulimong, "Soe di luwa?" "Lôn Muhammad." "Jibril." "Deungon soe?" "Muhammad Rasulullah." Langét keunam, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Muhammad Rasulullah." Langét keutujôh, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Muhammad Rasulullah." Tujôh lapéh langét mandum teuhah, kareuna nyang datang Habibina wa Maulana Muhammad. Ureuëng nyang khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Sabab nyang jak Nabi Muhammad, maka mandum langét teuhah. Makajih geupeugah teuk, "Innal insan surataini." Innal insan surataini. Manusia nyoe dua bentuk. Nyang pertama, khalqa wa khuluqa, bentuk luwa, bentuk dalam. Dalam dua bentuk bercabang peuet. Na manusia nyang lagak luwa, lagak dalam. Soe nyan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan luwa lagak, dalam leubeh lagak. Nyang keudua, manusia lagak luwa hana lagak dalam. Luwa lagak, dalam hana lagak. Soe nyan? Abu Lahab. Abu Lahab tari nyan, ganteng Abu Lahab, tapi akai brok. Makajih nyang tari-tari nyang brok-brok akai, cucoe Abu Lahab. Bèk-bèk tari peutimang tari nyan. Alèh nyang keulhèe na manusia lagak dalam hana lagak luwa. Dalam paih tari, luwa kureueng. Soe Teungku? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, Bilal bin Rabah itam ureuëng, tapi akai paih lagak. Nyang ka jeuet nyang lagak-lagak akai, nyang kureueng-kureueng luwa, nyoe watèe maté sapat deungon Bilal bin Rabah. Alèh nyang keupeuet, na manusia luwa hana lagak, dalam hana jeulaih. Luwa hana lagak, dalam hana lagak. Soe? Abu Jahal. Abu Jahal nyan luwa dalam hana paih nyan keudroe. Makanya peuet boh golongan manusia nyang leubeh lagak khalqa wa khuluqa, nyang lagak luwa dalam Nabi Muhammad. Luwa tari, dalam leubeh tari. Makanya Nabi Muhammad watèe geuék u langét, mandum langét teuhah, karena nyang datang Habibina wa Maulana Muhammad, ureuëng nyang cukup lagak luwa dan cukup lagak dalam. Nyan ban. Alèh nyan, keupeue Nabi neubeulah dada? Pakon Nabi neubeulah dada? Karena hikmah keu umat sigohlom Isra dan Mi'raj, supaya umat nyoe peugleh até lé sigohlom salat. Geukheun lé Imam Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat nyoe mi'raj ureuëng mukmin. Maka na ureuëng nyang salat-salat, ibadat salat ateueh muka geupupo lé. Tanyoe na nyang ka lheueh seumayang hana leupah malam langét, ateueh muka tipo lé. Karena malaikat na nyang tarek nyawöng, na malaikat mé rezeki, na malaikat intat amalan. Nyoe nyang meurusan malaikat intat amalan. Bunoe Maghrib ka lheueh salat, Isya ka lheueh salat, seudeukah ka lheueh, dumpeue ka lheueh. Geucok lé malaikat peuék amalan, keudeh u langét geupeuék. Trok pintoe langét peurtama, geutôk-tôk. Soe di luwa? Kalon malaikat langét phon. Lôn malaikat intat amalan. Amalan apa? Amalan fulan binti fulin. Amalan seumayang, amalan puasa, amalan zakeuet, amalan seudeukah, amalan haji, amalan-amalan zikir. Nyoe lôn peuék u langét. Kheun malaikat jaga u langét peurtama peue kheun? Cok amalan pupo di muka jih. Hana lôn buka langét peurtama. Karena peulaku ibadat nyan na peunyakét ghadab bak jih, fitnah, adu domba, buka aib orang. Cok amalan pupo di muka jih. Hana lôn buka pintoe langét. Ka jeuet meunyoe ureuëng na peunyakét até lam sajan, nyoe langét peurtama han teuhah. Ka jeuet meunyoe ye, woe ju ubah aju. Nyang na dengki, nyang na ribah, buka aib gob, fitnah, caci maki, aci taduek tapike, peue atra nyang ka leubeh tapeugah gob. Peue atra nyang ka meutamah tapeugah gob. Na meutamah péng, na meutamah sapeue tan. Nyang na geupeugah lé Nabi, "Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab." Keubencian, keudengkian ipajoh amalan lagée apui pajoh kayèe tho. Gleh mandum hana tinggai sapeue. Makanya bék na lé fitnah-fitnah, gunjing, adu domba, ya Allah. Nyan Iblih, kan? Ban beungoh, nyan dari Putu tamong keunoe, inan phon lé Iblih. Ban beungoh, awak nyan na honda sapo-sapo, na emek sapo-sapo nyan. Blah raune olahraga upat, blah rawi olahraga fitnah. Nyai tamong ju? Tamong, ikalon lam gampông pat teuh galak mupat, icok saboh raga, brum, ruah. Ateueh gobnyan mandua ruah. Ikalon rumoh nyan teuga that buka-buka ayeb gob, icok saboh raga, brum, ruah. Udah dewa ju. Nyawa dewa meurumpok Iblih laén. Ikheun lé Iblih peugah that abéh kok, leueb seuntang ngon sép padang. Nang ka abéh roh. Nyang saboh rumoh teuk cit raga-raga ka ubah ngon nyan, hana kupeue lé raga-raga, geucak ék ubah gob nyan. Nyang keujeuet Iblih watée itamong lam bang beungoh ka itamong nyan. Iwét pat teuh na rumoh galak mupat keunan itamong. Pat teuh na rumoh galak buka ayeb gob keunan itamong. Jadi peue nyang pingin tanyoe ruah nyan. Jadi ladôm Iblih watée tamong na nyang jai. Nyang meureukeun inoe seuring that geumupat. Nyoe ho ka cupo nyan, ho ka abang nyan. Ijai, dan nyang meubangon, pakon nyoe hana lé mupat lé. Barô ilop di asal usul, nyang ka teupeue. Seulama jidong dayah nyan, dak jai ka teungku-teungku geupeugah han bi mupat lé. Nyoe kupeugah bak kah, nyoe bak teungku nyan tajak, ka keu teungku teuma. Kamoe teungku kan igoda rot laén, igoda kamoe teungku rot dengki igoda kamoe. Maka jeuet tamong neuraka teungku rot dengki. Enteuk tapeugah lom. Ék bacut-bacut, sineuk-neuk reunyeun ék nyoe. Ada teuka trok rumoh, ya, oh, nyoe. Nah, jadi nyoe nyang buka fitnah-fitnah, adu domba, hana phon maén nyan. Nyan cit bah Iblih raja nyan. Meunyoe sadar diri, nyoe Ramadhan dikeue, bék lé mupat-mupat, bék lé peugah gob. Leubeh gét taiem. Saidina Abu Bakar pernah geuduek ngon Nabi lam masjid. Geuduek ngon Nabi lam masjid. Tiba-tiba meutrok ureueng, idong bak pintoe masjid, jikheun keu Saidina Abu Bakar phon teusoe rubôi kheun. Ikheun sakét-sakét that ikheun bak pintoe masjid idong. Abu Bakar teuduek di sampéng Nabi. Meusikrek hana seuôt. Pimpin hana seuôt. Geuduek, ata keunong kheun bak ureueng nyan. Dudoe sang brat ikheun. Ka Saidina Abu Bakar geuseuôt. Sikrek geuseuôt. Ban geuseuôt lé Saidina Abu Bakar, Nabi di binéh Saidina Abu Bakar geubeudôh. Geubeudôh Nabi geuteubiet aju. Watée Nabi ka geuteubiet, Saidina Abu Bakar hana geupeureumeulé ureueng kheun ngon nyan. Gak lé Nabi. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Nyoe keu Nabi. Droeneuh watée ureueng kheun keu lôn, neuduek sampéng lôn, hana neupeugah sapeue. Ah, watée kuseuôt ka neubeudôh droeneuh. Peue jeuet watée kheun hana lôn seuôt neuduek sampéng lôn. Pakon watée lôn seuôt neubeudôh? Barô geujaweueb Nabi, "Ya Abu Bakar, di saát ureueng dicaci gata, difitnah gata, diulok-ulok gata, dan dikheun keu gata, malaikat geutreun, geudrop cacian nyan mandum geulemparkan di ateueh wajah ureueng nyang caci gata." Watée na ureueng hina gata, difitnah gata, diulok-ulok gata, peue-peue nyang dikheun, malaikat geutreun dari langét, geudrop cacian nyan mandum geulemparkan di ateueh wajah ureueng nyang caci gata. Tapi di saát gata taseuôt, malaikat geuminah, maka troklah Iblih. Maka lôn han lôn tem duek di sampéng gata, wahai Abu Bakar, kareuna na Iblih sajan maka lôn jak woe. Nyang maksud jih peue inan, meunyoe ureueng neutreun upat hana neuseuôt, geudampingi lé malaikat. Meunyoe neuseuôt, didampingi lé Iblih. Toh neupiléh. Sakét that, Teungku. Padahai kheun, Teungku, sakitnya aku di sini, Teungku. Bah peusakét neupeutreun. Nyang keu nyan cobaan. Nyang keu nyoe kan, meunyoe droeneuh gleh até, woe inoe teuk, cok ôn buku siôn, cok polpen tuléh. Ubena ureueng nyang kheun keu droe, nyang caci, nyang hina droe, nyang buka ié droe, tuléh mandum na. Mandum tuléh. Ho leumeh Teungku lôn jok bak Kapolsek. Oh kon. Cok nan nyan mandum peuduek di yup musala. Lheueh seumayang Maghrib, tarek nan peuduek baca doa. Ya Allah, dengan berkat surah Al-Fatihah, ya Allah, neubri keusimpulan binti fulan, ya Allah. Neupeutunyok, ya Allah, neubri taufik dan hidayah droen, ya Allah. Bék lé dihina lôn, ya Allah. Nyan. Oke, nyan. Nyang kheun-kheun keudroe, oke, nyan. Nyang neuturi nan. Takheun ék. Takheun ék neupeubuet boh nyang inong boh nyang agam, tapi doa agak beda. Agak beda doa. Meunyoe ka lheueh neutuléh nan meutujoh uroe, meunoe doa pun. Ya Allah. Ya Allah. Nabi, ya Allah, taufik hidayah keu si nyoe, ya Allah, sakét that, ya Allah. Sabab sakét that ikheun, jadi doa agak meukab-kab igoe baju. Adak meukab-kab igoe doa ju ilée. Meunyoe droen ureuëng gleh até, ci meudoa keu ureuëng nyang hina droen, nyan barô gleh até. Tapi meunyoe gohlom trok neumeudoa keu ureuëng nyang hina droen, bék neujak peugah bak gob, "Lôn kok gleh até," bohong. Ah, kuat deungoe. Lôn kok gleh, patéh meusidroe ureuëng hana beungéh keu nyoe. Ci meudoa keu ureuëng nyang kheun keudroe, ci meudoa bukan. Lagée ureuëng icue lé droen pun, "Ya Allah, neubi bubutôh pruet," akai. "Ya Allah, thon cok lé lôn, neubi ya Allah bubutôh pruet, ya Allah. Bupéng po, ya Allah." Nyan kon sayang geukheun. Aci meudoa keu ureuëng nyang hina tanyoe, nyang fitnah tanyoe, nyang buka aib tanyoe, nyang caci tanyoe, nyang kheun keu tanyoe, aci meudoa. Neueu Nabi Muhammad, tanyoe khalqa wa khuluqa. Nabi dipoh di nanggroe Taif, ya Allah, ipoh Nabi. Watée geutamong lam nanggroe Taif, idong ureuëng kiri kanan peue-peue nyang na bak jaroe, isoh lé Nabi. Ngon silop, ngon ék unta, peue-peue nyang na bak jaroe dipoh, na nyang soh Nabi reubah geubeudôh, disoh reubah geubeudôh. Sampai Nabi watée geuteubiet lam sah barisan nanggroe Taif, meuteuk-meuteuk Nabi. Meuteuk-meuteuk Nabi, nyang ban leumoh geupoh. Dudoe Nabi watée neuteubiet lam sah barisan poh geuduek dan neubatée. Lam riwayat na nyang geumeusadeue bak pokok kurma, meusadeue. Dudoe malaikat Jibril geukheun, "Ya Muhammad, malaikat peunjaga gunong Muhammad, dilakée idhin bak gata Muhammad." Weueh that malaikat geukalon droeneuh dipoh. Malaikat peunjaga gunong geulakée idhin geuneuk cok gunong geuneuk lemparkan di ateueh awak nyoe, wahai Muhammad. Neuizinkan, wahai Muhammad. Nyoe malaikat peunjaga gunong, geuneuk lemparkan gunong di ateueh ureuëng nyang poh gata, wahai Muhammad. Neukheun sigoe neupeuidhin nyak dilemparkan gunong. Weueh that malaikat geukalon droeneuh poh-poh, neuizinkan. Peue Nabi seuôt? "Bék, Jibril, bék, bék, bék. Lôn mantong lôn harab keuturonan cuco-cuco akan beuiman keupada Allah. Bék, bék, Jibril, bék." Nabi lheueh nyan langsong geubeuet jaroe langét, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berilah hidayah kepada kaum lôn. Fa innahum la ya'lamun. Mereka hana ituri lôn, ya Allah. Mereka hana ituri lôn, ya Allah. Nyan doa Nabi. Ka ipoh geuh hanjeuet meuteuk-meuteuk mantong meudoa keu ureuëng poh. Aci meunyoe tanyoe keunong poh bak ureuëng, keu malaikat, kiban kutiek gunong, na hambô ureuëng tuli. Tapi jih Nabi Muhammad. Nyan ka jeuet, makanya meunyoe peureulée beusapat ngon Nabi, aci meudoa keu ureuëng nyang hina tanyoe. Meunyoe peureulée sapat ngon Nabi, aci meudoa keu ureuëng nyang hina, caci maki tanyoe, fitnah tanyoe, ci meudoa. Sakét lah, hai. Nyan, nyan hai, hai urusan droe dah mati. Pokoknya, nyan ubat paling ampuh. Geupeugah lé Nabi, ubat nyang paling ampuh untuk peugleh até, antara laén doa keu ureuëng nyang hina lé. Nyan ubat paling ampuh. Berarti meunyoe ka trok tingkat ék neumeudoa keu ureuëng keu droeneuh, nyan ka gleh até. Kon gleh beutôi, ka itamong kategori gleh. Makanya, ureuëng nyang fitnah-fitnah gob, nyang hina-hina gob, nyang buka aib gob, nyoe han leupah langét peutama. Malah nyang buka-buka aib gob nyoe han sapat ngon Nabi, beutôi, naudzubillah. Bék buka-buka aib gob. Tanyoe mandum na salah. Cuma hana rayeuk na ubit, hana ubit na rayeuk. Nyang mandum salah nyoe tanyoe kon Nabi, tanyoe kon Nabi. Nabi maksum, tanyoe na salah. Jadi teukeudi na salah gob, bék tabuka-buka aib gob. Soe aib gob, gob rayeuk pahala. Karena na sidroe ureuëng agam, aulia Allah, wali, wali. Teuka lôn kheun wali nyan ka zuhud bak donya. Ureueng hana galak lé keu donya, nyan wali nyan. Ka warak, hana galak duek bak keudè kupi lé, nyan warak ureueng. Nyoe tanyoe pane warak, empat jaroe. Warak hana galak lé duek bak kupi, bak keudè kupi, karena takut makanan syubhat beliau. Ka jeuet keu wali, aulia. Droeneuh wali cit, wali murid. Lôn wali murid. Tapi meunyoe tingkat aulia, kalau hidup sama makam tanyoe. Mana aulia, aulia terbagi-bagi. Na nyang aulia gleh até, na nyang aulia memang gobnyan ureueng ka geucabut cinta kepada donya, cinta kepada Allah. Gobnyan hana meurangkasoe jeuet keu aulia, meunteueng ka meurumpok na lalakon gawe ka duduek 6 buleuen puasa. Ruti pok bak jaroe soe droen? Aulia. Masa aulia pajoh ruti pok? Buleuen puasa pajoh ruti pok aulia. Nah. Ladôm na meugreb-meugreb duduek bak keudè kupi gob kai seumayang nyan duduek dan nyang soe droen? Aulia. Nyan neucijok, neucihue di jalan, neutiek lam ié, ié bulut. Ah, kon-kon aulia nam pat-pat nyan. Tanyoe jameun ka akhé kok le-le macam peugah droe keu aulia, peugah droe nyoe, peugah droe jih. Nah, jadi aulia nyan geuéh malam. Meulumpoe deungon Nabi. Meulumpoe Nabi. Geujeuet soe pernah bermimpi keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena Nabi hana jipeurupa lé Iblih. Geukheun lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani." Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn kheun Nabi, asli lôn. Soe nyang pernah mimpi keu Nabi, nyan asli Nabi nyan, kon reka-reka, kon. Kon Iblih nyan, sabab Iblih hana jipeurupa Nabi Muhammad, Iblih. Laén Iblih jipeurupa, tapi Nabi Muhammad jipeurupa. Keu ureueng saleh jipeurupa lé Iblih, keu ureueng abét jipeurupa lé Iblih, tapi keu Nabi Muhammad sagai-sagai hana jipeurupa. Maka soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, nyan insya Allah asoe syeuruga. Duek noe ka tuha, na pernah meulumpoe keu Nabi? Nah? Hana, na rasa kok, hana jeulaih lumpoe. Ilée ibu, ilée asèe beungoh, hana jeulaih. Kok seudeh lumpoe. Jadi, meunyoe peureulèe meulumpoe keu Nabi kan, nyang peurtama geumeuseulaweuet keu Nabi beuleu-leu. Nyan meulumpoe keu Nabi. Nyang keudua, beuseuring ingat keu Nabi, insya Allah teubawa mimpi. Nyoe teuingat dan keu Nabi. Geujeuet pane na mè keulumpoe teuma. Beuleu seulaweuet, insya Allah mè keulumpoe. Awak na aneuk miet sidroe jak tanyong bak gurèe, "Ya Syekh, gurèe, na lôn, lôn koh hawa ka meulumpoe keu Nabi, kiban cara?" Geujaweueb gurèe, "Sigohlom ka éh malam, ka pajoh ka meusén beuleu." Ijih pikeran masa lumpoe keu Nabi pajoh ka meusén. Ka pajoh ka meusén, ka éh laju, bèk ka jép-jép ie. Ijih deungoe, beutôi. Alèh ka pajoh ka meusén, ka éh laju, bèk ka jép-jép ie. Beuh? Ingat ayat dak gurèe peugah, nyoe gurèe, yak, bibi ubit. Yak pajoh ka meusén. Yak éh laju. Suboh jagai. Lé jagai jak bak gurèe lom, lé seumayang suboh jak. "Assalamualaikum, Ngku." "Waalaikumsalam." "Iban." Teukhém ni. Na meulumpoe Nabi. Wah, ni na. Tiep ku éh buklam meunsang keulumpoe laôt kok duak luwah laôt. Ié kok jai. Oh, nyang ka lumpoe. Nyoe, ka meusén na ka pajoh. Nah, na ka jép ie. Hana. Nyang keu ikah watèe ka éh, tinggai keu ie maka meulumpoe laôt. Nah, rupanya di gurèe cara geupeureunoe murit. Toh nyang teuingat nyan akan teubawa mimpi. Iji tinggai keu ie maka meulumpoe laôt. Kon keu Nabi tinggai, keu ie tinggai. Maka jih toh nyang teuingat akan imè lam lumpoe. Nyan ban. Jadi ulama bunoe aulia meulumpoe Nabi. Geukheun lé Nabi lam teungeut. Lam teungeut gobnyan, "Wahai waliullah, singoh beungoh lheueh taibadat, tulông langkah bak saboh gampông, na saboh rumoh, inan na sidroe ureueng agam, tulông bi saleuem lôn keu gobnyan dan peugah siat bak gobnyan singoh watèe maté gobnyan lam syeuruga. Sapat ngon lôn," kheun Nabi. "Peugah siat bak gobnyan, singoh watèe maté sapat ngon lôn dalam syeuruga." Beuh? Nyan lam lumpoe nyan, peue teukeujot? Teukeujot tahe geuh aulia nyang meulumpoe keu Nabi, geujak, jak bak saboh gampông. Lheueh geuseumayang suboh, siap ibadat dumpeue beungoh meugeujak teuh. Geujak lagèe Nabi peugah, tipat gampông-gampông sama lagèe Nabi peugah, ureueng-ureueng nyan na rumoh-rumoh lumpoe. Trok geujak aulia nyan. Trok bak rumoh nyan geubri saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe, ban geuteubiet geungieng. "Nyoe gampông fulan?" "Nyoe." "Nyoe rumoh droen?" "Nyoe." "Droen nyang nan fulen?" "Nyoe." "Pakon?" "Droen geukirém saleuem lé Rasulullah." Geumat dada lé ureuëng agam nyan, geuklik, meusok-meusok geuklik. Weueh geuh, Nabi geukirém saleuem. Seunang that-that jih geuklik. Di aulia bunoe, ai nunggu. Peue neuklik? Seunang that-that. Droen seunang. Bak lôn geukirém saleuem keu droen. Nyoe lôn meudoá dan keu aulia nyan. Bèk lé, peue tra ilèe ibadat droen sehingga Nabi geukirém saleuem keu droen? Peue tra amalan droen? Kukalon droen teungku pih kon, ulama pih kon, aulia pih kon, ureuëng biasa droen. Peue tra amalan sampai Nabi geukirém saleuem bak lôn? Peue tra amalan droen? Hana, lôn hana amalan lôn nyang leubeh. Akhé neupeugah nyan han mungken nyan, han mungken nyan. Na amalan nyang na neupeubuet nyan sehingga Nabi geukirém saleuem keu droen? Hana. Bèk peungeut lôn. Nyoe meunyoe han peugah, hana kuwoe, malam nyoe kuéh meuron, kualum. Geukheun lé ureuëng tuha nyan, hana, na, hana, na. Ka geuklik aulia nyan. Keupeue neuklik, meunyoe han peugah, han kuwoe, bah inoe keunan éh meuron. Geukheun lé ureuëng agam nyan, hana. Na, dudoe geukheun lé ureuëng rumoh nyan. Na saboh amalan lôn meunyoe-nyoe nyan. Bak meunyoe-nyoe nyan lom. Peue tra amalan? Saboh uroe lôn meukawen ngon sidroe ureuëng inong. Alèh nyan, hai lôn meunikah ngon sidroe ureuëng inong, beungoh malam ka lahé aneuk miet. Aci neulang ceurita lé. Kiban ceurita jih? Neumeunikah pajan? Beungoh. Lahé aneuk miet? Malam. Nyan ka neubeungoh lôn kan. Kiban lahé aneuk miet beungoh dan nikah malam lahé aneuk miet? Kiban neupeugah keureuja peugah dan lahé? Ka kon nyan, nyang kon nyan, bèk jak beungoh lôn kan. Ha, mungken lagèe nyang malam teuh. Nyoe nyan. Kon. Kon nyan cit saja neupeugah lagèe nyan supaya bèk lôn sapat ngon droen. Kon, nyoe. Dudoe kheun teuk sikrek. Lôn meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang ka lheueh hamil awai. Cuman malam aneuk manyak lahé lam kama malèe. Masa malam phon lahé aneuk miet, igoe malam phon mita aneuk miet. Ka keuh lheueh nyan lôn cok aneuk manyak nyan lôn balot-balot lôn mé meuseujid. Rupanya geucok aneuk bayi nyan geumé meuseujid poh 4 malam ubah. Ureueng agam nyan poh yakin seumayang suboh. Geumé aneuk manyak poh 4 malam geupeuduek bak atah meuseujid meujiklik teuh. Iklik inan lam angén inan mutrok teuh ureueng suboh, mupèp-pèp ureueng sadong ôk. Soe peuduek aneuk manyak nyoe hana utak, hana akai. Ka iteupeue aneuk manyak lagèe nyoe, keupeue ipeuduek lam angén, ikat bak jamoe, ipok lam angén. Nyoe tateumé ureueng peuduek, taleuho-leuho empat. Ureueng peuduek lam meuseujid keudroe, subhanallah. Meureutek keudroe. Ureueng watèe jak ureueng gampông jak seumayang suboh, ka lam meuseujid teuma. Bak aneuk manyak nyan keulileng dum ka peunoh ureueng. Lam meuseujid, gobnyan sidroe laén lé teuma. Pèp-pèp ureueng peutu'oh dan itu segala macam trok lé ureueng puna-puna aneuk manyak aneuk soe peuduek nyoe. Ka pèp-pèp ureueng. Dudoe geungieng jeuem karab suboh ureueng hana teuma lam meuseujid geuteubiet nyan. Peue na pakon ka karu-karu. Oh, pakon-pakon aneuk manyak aneuk soe peuduek nyoe. Ada singoh nyang peuduek. Nyang meunyo tateumé ureueng peuduek taleuho. Hana utak bacut pih. Ndeh ka na aneuk manyak lé nyoe. Keupeue tapeuduek-peuduek meunan? Ka tajok keu ureueng tapeulara, bèk tapeuduek-peuduek lam angén nyan. Ikat bak jamoe keunoe angén. Geukheun lé ureueng agam nyan. Bira uh, bira uh. Gesek, gesek. Gesek tu mandum, utamong nibak teungoh. Geucok ju aneuk manyak nyan, geupeuduek ju lam pangkeng. Geukheun sikrek, "Wahai ureueng-ureueng jamaah suboh mandum, nyoe lôn bi thèe bak awak droen mandum bahwa droeneuh jeuet keu saksi banmandum bak beungoh nyoe, nyoe aneuk manyak nyoe lôn cok keu lôn. Daripada awak droeneuh pèp-pèp ka bunoe ka, bah lôn cok keu lôn aneuk manyak nyoe. Bèk sampai ureueng droen tinggai suboh-suboh ka na aneuk manyak nyoe. Maka sinyak nyoe bah lôn cok keu lôn." Itu, oh, ureueng laén, oh, nyan nyang gok nyan. Cok, cok, cok keudroe ni. Puwoe, puwoe, cok, cok, puwoe, puwoe keudroe ni. Sayang ka bunoe ka hana soe peulara. Geucok aju nyan. Geucok geupuwoe geujok bak mak sot. Bak peurumoh uroe geujok lom. Sampai inoe hat uroe hana jiteupeue aneuk nyan ata rumoh gobnyan, hana jiteupeue aneuk meuseujid. Watèe meurumpok ureueng bak jalan, kiban teungku, aneuk meuseujid ka rayeuk. Hana peugah aneuk rumoh gobnyan, aneuk meuseujid. Rupanya di teungku nyan, keuleubihan gobnyan geusöm aéb peurumoh ka malèe. Nyan lakoe. Kana peurumoh ka lahé aneuk malam, geusöm aéb di lakoe, carông that cara geusöm. Geumè aneuk meuseujid geupuwoe lom. Nyan cara söm aéb gob. Makanya nyang söm-söm aéb gob, nyoe insya Allah sapat ngon Nabi lam syeuruga. Nyang buka-buka aéb gob, nyoe pih akan sapat ngon Pak Waun. Oh, Pak Waun. Ngon Fir'aun sapat ngon, oh, Pak Wa nyan. Buka-buka nyoe aéb gob. Makanya aéb droe tudum bèk gadoh cari-cari keusalahan gob. Antara laén keubeurkahan ilmu teumasok inan, ureueng han beureukat ileumèe cari-cari keusalahan gurèe, nyan han beureukat ileumèe ureueng nyan. Abu Jahal carông Abu Jahal, sang meunyoe udép rangging sa. Asai ék beuet, asai Nabi seumeubeuet, sabe na Abu Jahal lam kawan. Sabe na, hantom leuput Abu Jahal ék beuet. Meunyoe Abu Jahal jak nanggroe Syam, ikirém ureueng, iyue jok keureutah-keureutah, iyue tuléh, peue nyang Nabi peugah, iyue tuléh mandum. Cukôp licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan, jak lom-lom salah Nabi. Nyan tujuan Abu Jahal. Hai Nabi pane na salah maksum. Nyan tujuan Abu Jahal. Cari-cari kesalahan Nabi, cari-cari kesalahan Nabi. Nabi pane ureueng salah. Nyang keu nyan meunyoe murit ék beuet jak cari-cari kesalahan gurèe, nyang keu nyan aneuk keumuen Abu Jahal. Galak that, asai ka ék beuet debat-debat, péh lé balèe tu, akulah hana buet aku. Iblih leubeh carông lom, tapi kana sombong, jeuet keu Iblih. Geujeuet jih tajak beuet leubeh gèt cit tinggi-tinggi, teungeut-ngeut, teungeut-ngeut nyan lagak. Tajak ék beuet babah meureujoh-reujoh di kitab geuke teungku sang keuneuk jeuet keu aulia. Nyoe ék beuet sombong-sombong mana? Ha? Ah, boh kai lé. Nyang peureulèe peugah, langèt peurtama han teubuka langèt karena di dalam ureueng ibadat nyoe na sifeuet buka aéb gob, fitnah, adu domba. Nabi geulewati dua boh kuburan deungon sahabat. Teungoh geujak-jak Nabi bak binéh kubu, Nabi teudong. Wajah Nabi dari senyum agak-agak beda wajah Nabi. Sahabat geukalon, "Ya Rasulullah, pakon neudong?" Kheun Nabi, "Ureueng lam kubu nyoe brat that seksa. Ureueng lam kubu nyoe brat that seksa." Nabi neucok dua trép peuleupah kurma neupriek. Neupriek peuleupah kurma, Nabi neugleueng bak ulèe kuburan. Dudoe sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, keupeue neugleueng peuleupah kurma bak kuburan nyoe?" Kheun Nabi, "Nyoe ureueng di dalam nyoe brat that siksa, kareuna yoh masa udép teuga that fitnah, adu domba, buka aéb gob. Maka mudah-mudahan deungon lôn gleueng peuleupah kurma nyoe, Allah neubri keuleubihan dan keuluasan dan geubri geucabot fitnah dan azab kubu ureueng nyang na di dalam." Rupanya ureueng fitnah gob brat siksa kubu. Na saboh teuk kuburan, Nabi geucok peuleupah kurma lom, geugleueng saboh teuk. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyoe kuburan saboh teuk pakon?" "Nyoe kuburan nyoe pih brat that siksa, kareuna masa lam donya hana gleh buang air kecil, hana gleh ra'iek." Rupanya ureueng hana gleh ra'iek brat siksa kubu. Berarti meunyoe meunan teungku ka keu tarah ra'iek meudan gleh bèk seumayang. Oh kon! Nyang maksud jih, meunyoe ureueng hana gleh meusuci sama dengan hana sah seumayang. Berarti ureueng nyoe brat siksa kareuna hana gleh dah buang air kecil. Ya, nyan dua droe kuburan. Makanya ureueng fitnah brat siksa kubu, hana gleh buang air kecil brat siksa kubu. Cuma Nabi na neupeugah, ureueng meunyo geucabot fitnah kubu, azab kubu na padum macam. Nyang peurtama, soe nyang maté uroe Jumat dakala malam Jumat. "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu adzabal qabri." Soe nyang maté uroe Jumat, malam Jumat, insya Allah geuangkat azab kubu lé Allah. Tapi beumeuiman. Teungoh maté kafé, ya, uroe Jumat, paoh kon paih kafé. Nyoe nyang meuiman. Geujeuet sabe keunan doa rawa, "Ya Allah, neubri keu lôn beusabe di dalam taat, beu dalam ibadat seumu masa, neubri maté lôn dalam ibadat bak malam Jumat buleuen puasa." Sabe lakée maté malam Jumat. Nah, jadi soe nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, insya Allah angkat azab kubur lé Allah. Teungku meuninggai Uroe Jumat tapi tanom uroe Minggu, uroe Ahad tanom. Nyoe kon peugah tanom, peugah teubiet nyamong pajan. Patim nyoe meunan peugah teungku Jumat nyoe ka kujik Baygon kudeh. Nyan bunoh diri kheun. Man teungku ureueng bunoh diri kiban, na wajéb seumanoe? Wajéb. Wajéb seumanoe peugafan seumayang tanom, masalah jipoh keudroe-keudroe, urusan ngon droe malaikat teuh. Tanyoe payah urusan, tanyoe tugaih droe teuh. Bèk tanilai gob nyoe, nyoe ka poh pasti, oh hana pasti meunurot buatan. Walaupun ka meukuboh-kuboh babah, ka dai baju boh timang susu. Ada tu pun dia jik Baygon jih. Makai gantung roe dalam WC, kadang gob gantung. Ka meunan, maka bèk tahuköm gob. Keuchik tanyoe cok peutrön seumanoe peugafan seumayang tanom. Nyoe masalah poh keudroe, urusan keudroe lam kubu, payah urusan tanyoe lumayan. Nyan, makanya yang pertama yang geuangkat azab kubur, yang pertama yang maté uroe Jumat dan malam Jumat. Yang kedua, geuyue amalkan surah Al-Muluk tiep malam. Tiep malam surah Al-Muluk. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Tiep-tiep malam nyan amalkan. Nyan insya Allah geuangkat azab kubur dan fitnah kubur lé Allah. Nyang keulhèe, bak abéh tasyahud. Karena bak abéh Hamidun Majid, karena tamat Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Na doa bak ujong. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Nyan tiep seumayang asai baca tasyahud, bèk tuwoe doa nyan. Insya Allah meunyoe maté, geuangkat azab kubu dan fitnah kubu lé Allah. Asai tiep salat, salat suboh ka, luhur ka, asa ka, maghrib ka, isya ka, sabe baca, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal." Amalkan. Nyang ka lhèe boh, insya Allah geuangkat azab kubur. Ya, amalan, amalan. Makanya ureueng fitnah, ureueng adu domba, ureueng buka aib gob nyoe azab kubu brat. Geuyue meunyoe ya ubah. Baik lé. Inoe na buet-buet kubu mak, mak gampông nyoe? Na, na. Nah. Tem ninggai na ureueng buet bak kubu? Alhamdulillah. Nyak ureueng beuet bèk lakèe ongkoh beuet hana pahala. Ongkoh jaga kubu lagèe. Peunteng ongkoh beuet padum simalam nunggu, oh hana, kamoe hana lakèe ongkoh, ongkoh beuet. Ongkoh jaga kubu. Padum simalam, 2 juta. Meuhai that, jaga keudroe. Soe keuneuk buet nyan. Mangat that jaga kubu droeneuh. Maka jih neumita ureueng jaga kubu nyang beutôi-beutôi geubeuet, bèk geumeu'en Facebook bak kubu gob. Ladôm ngon teungoh ibuet buka-buka Facebook, video lé kol ni lagi ngaji. Ampah takoh kubu tacalom nyan saboh teuk ampah. Ini lagi baca Quran, soalnya, ka soalnya bak kubu gob nyan. Bu tabi, péng tabi, jak video call bak kubu mak nyan. Ka seupôt belok piah. Mita nyang beutôi-beutôi nyang tem baca Quran. Meunyoe keuneuk meu'en Facebook, watèe ka kon jadwal geuh nyan geuwèh keudeh-keudeh bak rumoh cupo-cupo na pun ideh meu'en Facebook uroe. Sabab binéh kubu mak gob inong ka video call nyang foto, ha, ni ha, kuburan kan? Tentang gob. Ban. Makanya, ongkoh jaga kubu meuhai. Ha, nyan meunyoe tabeuet bak kuburan, bagi mangat dah nyang po-po 2 malam ah. Meunyoe ék poh 8, poh 9, poh 10, mangat beuet mantong na lewat-lewat honda, su moto, mantong na ureueng woe-woe kidée. Nyang mantong Quran bak teungoh, blah deh ngon, blah noe ngon Quran ateueh kubu. Mantong mata ateueh Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Upah-upah irama. Iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kazibah. Poh 9. Poh 10, poh 11 mantong aman. Mantong duek meugeue-geue. Poh 2 watèe hana duek meugeue-geue lé, pok-pok rueng. Keudeh sidroe, keudeh sidroe. Nyang peugah lom angon, nyoe sawai wai kalon bèk plueng yu. Ha. Nyang mata hana lé di Quran, mata keudeh jumbasan. Kapol lé. Irama beuet mantong kayo deungon jih. Ingon ibeudôh beulékok licot ibloe. Quran tinggai. Nyang ka jeuet engkoh jaga kubu meuhai. 4 juta. Engkoh yo 1 juta. Bloe manok lom, koding, mana kurang darah? Nah, nyang paleng peugah, nyang tabeuet-beuet bak kubu teungku kiban. Baca laju Quran bak kubu. Lagée Nabi peugah bunoe, Nabi peuleupah kurma geuglöng bak kubu jadi manfaat, apalagi ureuëng meuiman nyang baca Quran bak kubu, leubeh-leubeh lom manfaat. Padum peuleupah kurma geuglöng jeuet keu manfaat bagi ureuëng lam kubu, apalagi ureuëng nyang meuiman baca Quran bak kubu. Maka nyang peureulée peugah, meunyoe peureulée peugadôh fitnah kubu, azeueb kubu, bék lé peugah-peugah keu gob, kareuna inan brat that fitnah. Ya, saboh. Dua. Langét keudua. Soe di luwa? Lôn, malaikat, intat amalan, amalan teupo, amalan fulan bin fulen. Keu malaikat langét keudua, cok amalan pupo teubuka jih deh. Halôn buka pintoe langét. Halôn peuék amalan jih u langét. Kareuna nyang peulaku amalan nyan jih diibadat keu lillah, cuma mengharap pujian manusia, kareuna pingin mengharap matrian daripada manusia. Halôn buka pintoe langét, pupo teubuka jih keudeh. Rupanya ureuëng ibadat kon kareuna Allah, nyoe amalan geupupo bak thot. Cit eu bak phon salat. Inna salati, bahwa sungguh salatku, wa nusuki, ibadatku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi, lillahi ta'ala, lôn seurah keupada Droeneuh ya Allah. Ureuëng ibadat kon kareuna Allah, geutulak langét keudua. Hana ibadat. Seulama na HP kon lé keu Allah ibadat. Seulama na HP. Tajak taraweh. Nyan jok HP bak namiet. Dek, dek, adak kakak rukuk apa tu, bah? Lheueh beutôi, peuék bak HP, tuléh lom bak phon. Lagi salat taraweh bareng. Padahai cit dua rakaat, teuma bulat ya, oh. Cuma pingin tu cok keu jih mantong, cok keu peuleumah bak gob. Lagée ureuëng bakti keu mak, kareuna berbakti keu mak, tapi kon bakti keu mak nyang geuharab ridha Allah kon. Cok mak tingku-tingku, yue lhôh ngon HP. Kareuna meusiminét lé HP-HP, cok video nyan upload kirém keudéh u langét. Nyan cok mak tinthok teuka. Cuma 2 minét untuk mengharap pujian manusia sagai. Nyang keu lillah untuk khadam ureuëng syiek tidak. Nyang salat kareuna Allah toh. Nyang uroe teuk taraweh, nyang tatanyong ju, neujak taraweh meunan. Soe imum. Awai geutanyoe soe imum. Berarti kon lillah, lil imum. Lil imum. Makanya nyang dong imum malam taraweh beujeulaih bacut bék yo jeumaah. Kon hanjeuet ureuëng tuha, jeuet, tapi sayang tu ya. Ya, ya ada mantong golom geuculok cok karap kontak sigoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita ye rumoh kujak aku bék. Nyan abéh azan pancéng seulaweuet lom. Padahai ka lheueh tapeugah sabe-sabe tapeugah, "Meugreb, watée meugreb singkat. Kon hanjeuet seulaweuet kon. Tapi meunyoe gadôh ngon seulaweuet, insya Allah gob." Nyoe kalon jamaah hana trok ka cok ulée miet duek ateueh musala. Ka ngon seulaweuet ilée. Ya Maulana ya Habibi. Neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Meugreb-meugreb jeuet keulawan ngon Nabi geutanyoe. Agam nyoe han neupreh, dah hana teuma lom, nyoe han neupreh, neu boh. Na buet ngon sidroe geumeugreb-meugreb. Makanya kon hanjeuet seulaweuet jeuet, tapi buat taksib fil makan, takalon watée pajan. Meunyoe meugreb watée singkat, gadôh ngon seulaweuet insya Allah gob. Igoe kai gamat nyan mantong, "Ya Rasulullah." Tok ka insya. Tapeugah teuh kon salah seulaweuet, ureuëng meuseulaweuet hana kalon-kalon gob. Makanya piléh nyang azan-azan nyang lagak su. Nyoe Pak Geuchik imum ka jeuet seutèl bacut miet-miet meuseujid. Ladôm miet teuh imum siuroe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Latih makmum péng gampông na hai bloe miet. Lam seumayang teungoh péng gampông nyan. Gara-gara su miet. Makanya miet seutôt bacut. Alèh nyang dua imum, nyang dua imum, nyang dua imum beulagak bacut. Piléh. Nyang dua ka jeuet seutôt imum-imum nyan undang lagak-lagak su. Ha, jalan lagak su undang, undang. Ha, lagèe Abi Bustaman lagak su undang. Walid-walid lagak-lagak su. Gurèe-gurèe nyang baca Quran lagak su. 30 malam, 30 droe imum. Nyoe jamaah full-full meuseujid. Kula lagak su. Allahu Akbar. Nyang ureueng inong ka geuteubi, tapi geuteubi soe imum. Tu putôh teubieng teungoh. Teungku imum mabuk likot. Alah, teungku imum sigaga, kusoe imum. Rupanya na linto ban meukawen gampông Lhok Seuntang, beureucih lagak su. Ka jeuet kurang rezeki ureueng meureumpok meulintèe nunggu. Ya, Mak? Na galak na meulintèe nunggu? Galak, kabeh meukawen baru galak. Watèe troh nunggu jahan tem meureukan, gelap masa depan. Gelap. Pane gelap masa depan. Cok aju teungku bah beugasien cok. Beugasien cok. Karena rezeki ka lheueh geujamin lé Allah, usah. Nyan droe kon nyang na moto. Watèe jak lamar ngon moto, lheueh nikah ngon moto gob. Padahai watèe jak tunangan disewa moto ngon di siat, droe, mata lagèe mata abieng teusebut. Nyang peugah, "Lé linto nyan kok that kaya ngon moto," ucap. Dan neuteupeue kadang moto ngon ni. Watèe jak-jak jak peumaén aneuk droe ngon Honda Vario, ata ngon cit. Honda Sport John droe kai keubah bangon ni. Song gasien peuleumah kaya. Ma ni inong hana jiteupeue jih. Jih nyang hana peudeuh-peudeuh dak cok ni. Nah, saya tu teungku tem ni. Ha, ci meunyoe teungku ka seunang tu keudè imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Umu Adem. Jadi keu mak tuan, ayah tuan, miwa, tetangga. Seunang di até meulintèe. Keudéh soe imum. Na ureueng inong kuéh bacut. Soe laén ka meulintèe tanyoe. Haba meugeunyi ujong. Sabab na mak tuan di sampéng. Ka meulintèe tanyoe nyang dan imum. Peue lagèe meulintèe tanyoe, malam baroesa bali drop mantong. Apa-apa hai drop mah. Kadang main ji, apa hai drop. Nyang teungku nyang pih gagah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, mama tu mesti senang. Dara barô mak tuan, dara barô kakak bibi gurèe likot linto deng. Habéh geubaca ayat, Allahu Akbar. Dara barô rukuk tingat ka paloh na baca Fatihah. Rupanya bak kakap bibi ka tuwoe Fatihah hai. Tingat la salata liman yaqra bi fatihatil kitab, tan seumayang hana Fatihah, pada tan dah baca deungon rukuk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nangon sampai ngagak bangai bacut juga, "Hoi, peue Fatihah deungon rukuk?" Habéh kacau seumayang gob. Nyang peureulèe peugah meunyoe ka sungguh seunang lah. Bahagia lôn. Nya, sabab kali kupeugah, han geubi éh binéh ureueng hana seumayang. Ya kan? Han geubi peugöt rumoh bak gampông nyang hana seumayang. Han geubi duek binéh ureueng hana seumayang. Meu-éh han geubi. Berarti ka meunan peugah, oh, malam nyoe ka kupeue éh saboh saho geubi. Lakoe lôn saboh éh hana seumayang. Keupeue teuma? Nyan tapi bèk. Bèk neuwoe inoe teungoh ka neujak lhak keuleumbu saboh bak teupeu, saboh bak ureueng tamu bèk. Bèk teungoh meunteumalam ureueng inong geuwoe dakwah ka geuikat keuleumbu bak teupeu. Keu lakoe nyan peue nyang ka keunoe teupeu? Geupeugah teungku han geubri éh sapat hana salat. Meunyoe peureulèe éh sapat, beuna salat. Meunyoe hana salat, éh saboh saho. Jeulaih wah teungku han geubri éh meunyoe ureueng hana salat. Hai mak, laén-laén kasus huköm. Meunyoe hana salat, meunyoe masalah khadam bak khadam, hana salat, hana salat, nyan urusan laén huköm. Masalah éh teutap éh, walaupun lakoe hana seumayang. Hanjeuet hana éh. Asai éh lakoe teutap jak, walaupun lakoe hana seumayang. Éh ju sampéng. Teuma sara éh klik. Ka poh 2 musok-musok peurumoh di lakoe. Di lakoe. Peue sakét ulèe? Kek go. Peue sakét? Sakét pruet. Peue cit hak-huk-hak-huk keunoe? Peue klik poh 3 malam? Sakét punyueng. Sakét até ku. Hai peue sakét até poh 3 ngon pueng kaya éh ku deh. Sakét até deh. Tajak bak dakwah, han geubi éh meunyoe ureueng na seumayang. Taék beuet sigoe-goe bak dayah, bak balée beuet. Han teusurah kitab han geubi éh meunyoe ureueng na seumayang. Ho lôn tajak geusurah sabe-sabe geubi éh meunyoe ureueng na seumayang. Han taéh bini apa nyang saboh tét tan seumayang. Han taéh lakoe teuh. Han taéh lagée nyoe. Di luwa ujeuen prok-prok, kilap bibir raya, takot geulanteue kocong u lam kama teuma. Han taéh ban peugöt mantong. Tapasah, tapasah ma, teuingat ka peunoh rumoh. Jeuet-jeuet ju. Trép-trép meuté keudroe mandum. Padahai jameun na trok teungku gak lakée na dua kutem. Bak teungku nyang boneng. Dah dalam kutem teungku nyang kiban teunang. Enten meugreb geuda imum. Aleng geucok Yasin, baca Yasin ngon lôn, lôn likot ngon ikeu. Habéh baca Yasin, baca doa meuseulaweuet. Habéh geurahô muka geujok jaroe likot, kucom jaroe gobnyan. Aleng geutarek bak teuleukom lôn, geucom bak dhoe lôn. Walaupun awai trok igoe paét dah ingat. Mai igoe nyan trép-trép geutanyoe keudroe ka tuha. Nyan pané lôn teungku nyang meutuho dan lé kacai gob. Ka palih, pilih apa nyang saboh tét tan seumayang, mata harap ganteng lagak igoe. Geutanyoe buet. Padahai jameun na trok teungku ka lakée, na trok kutem, sabab teungku nyang pijuek geuh. Padahai teungku nyang pijuek, pijuek lam dayah, pajoh bu meunang-meunang meudan, ka meukawen ngon lôn, kiban seunang geuh, kulôn tagon bu, tulông-tulông, teumong keudroe geuh. Teutuho lé teungku nyan. Ban peugöt maka leupah teupiléh jameun keupeue lom, keupeue lom. Kada peugah jameun-jameun, neumeukawen ngon ureueng na seumayang, bah beugasien neucok ju keudeh. Beugasien cok. Asai na seumayang, beugasien cok ju. Insya Allah saboh saat eunteuk bahagia udeb lôn. Aceh ni kata-kata ilmu, nyoe lôn peugah teunang ureueng meukawen ngon ureueng malém. Bah beuet agam nyang inong nyang na beuet piléh. Ilmu. Lôn tuléh hana peue-peue, jeuet baca. Ilmu. Padum boh huruf? Padum boh, Mak? Ayah? Ilmu. Padum boh? Lhèe. Ilmu. In inayatullah. Lam lutfillah. Mim mahabbatullah. Ain inayatullah. Lam lutfillah. Mim mahabbatullah. Lhèe boh. Peue makna inayatullah? Ureueng nyang tem cari ilmu akan geubantu oleh Allah, akan geutulông lé Allah. Semiskin apapun dia, Allah akan geutulông ureueng nyan nyang susah neuhan. Aci ajok aneuk bak dayah nam lam dayah, nyang droen teutap na rezeki. Yakin neuh, sabab geubantu lé Allah, geutulông lé Allah. Yarfa'illahul ladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Allah akan geuangkat derajat ureueng nyang berilmu. Bah gobnyan fisik, kadang gobnyan cedera, kadang gobnyan buta geubri lé Allah. Tapi karena na ileumèe lam dada, teutap dihormati lé ureueng-ureueng nyang laén. Karena Allah geuangkat derajat ureueng nyang berilmu. Jak jok aneuk bak dayah, bèk yo neukeudeuek karena Allah geubantu geutulông. Karena na inayatullah di dalam. Nah, dua, lam lutfillah. Ureueng nyang tem mita ileumèe akan mendapat kelembutan Allah bak ureueng nyang na ileumèe. Akan mendapat kelembutan Allah. Contoh meunoe, watèe keuneuk keumeukoh banjir, nyang na ileumèe maté padé, nyang hana ileumèe maté padé. Bandua-dua maté padé. Mandua-dua, nyang na ileumèe maté, nyang hana ileumèe maté padé, sabai ék ié sigoe ék. Aci neumeurumpok nyang na ileumèe. Teungku, padé ka jeuet koh. Beuklam ié, ié nangok. Abéh mandum. Musibah geubri lé Allah beuklam kiban dan neupeugöt teuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ata Allah, wa bak Allah, Allah geubri laén. Ka abéh. Ék nan jawaban ureueng na ileumèe. Ci tanyong bak hana ileumèe, sabab sama-sama maté padé. Kudeungoe maté padé, yo. Ka iem keudeh keumpat haulée. Seupôt ka lupa peugah bak meuto, ka siap koh, empang-empang ureueng geucok. Sakét dah, sakét dah. Keuchik-keuchik salah, kalau kupeugah tanggol kui peugah, ka salah keuchik lé phon. Nyang dari keuchik, cemat lah, cemat-cemat, cemat-cemat hana jeulaih nyan. Sampai bupati, mata bom turunan hana apa. Gara-gara gak nyang maté-maté gok-gok habéh salah. Nyan bah nyan hana piôh-piôh, sampai trok bak keudè bah nyan geuduek-geuduek bak warong kupi bah padé geucukéh lé gob. Na keuteupeu? Lagèe that. Na maté padé geura ju peuet mah. Ka kali keudroe. Sia kali, mon bai kali, sia kali. Lagèe that. Pak jingeu meunan lipéh lam blang. Pupuk lam kubayeue. Samprot lam kubayeue, sampuni lam kubayeue. Nyang keumutang pi lamé ka. Timang buet nyoe. Ka kira ju, ka kira bagok lé. Nyang ka kira ju, kira, kira ju. Keu lé ureueng ka bina kira tu beuralom. Nyang keujeuet meunyoe hana ileumèe, teutap hana keulembutan Allah. Aci meunyoe hana ileumèe, teutap jawaban jih beda. Ata Allah geucok pulang, kiban tapeugah teuma. Kabeh nyang na ileumèe geuteupeue, watèe keunong musibah, geulakèe beusaba. Nyaman? Watèe keunong musibah, geulakèe beusaba. Watèe keunong huköm, geulakèe beuridha. Watèe keunong, watèe geubri nikmat, geulakèe beusyukur. Makanya ureueng nyang na ileumèe teutap na lutfillah di dalam keulembutan Allah bak ureueng nyang cari ilmu. Dua, tiga, mim mahabbatullah. Allah geucinta ureueng nyang mita-mita ilmu. Geucinta lé Allah. Nyang keujeuet, meunyoe na beuet lam gampông neujak mak. Iron nyang tuha-tuha kan, nyang agam-agam, nyang inong-inong, sigoe Ahad sigoe mantong. Meunyoe nak mondok, ha mungken lé. Maksud, leutak-tak umu droe neujak bak Abu Paya Pasi kan, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Peue na?" "Nyang mondok lom." "Peureulèe nyan inayatullah, lutfillah, mahabbatullah." Jadi, nyang mondok lom. Kheun lé Abu, "Umu padum?" "62." Nyan di Abu ka lé bilék geupeugah keureunda. Peue bilék lom umu 62? Kan dia kata peh-peh hoi tu. Makanya tak-tak droe jak beuet lam gampông sigoe Ahad sigoe ka jeuet. Ka jeuet. Adak hana jeuet, jak aju beuet neu éh droeneuh. Neuteuntèe sigoe-goe, "Sallallahu ala Muhammad." Ka habéh nyoe, nyoe jak tak woe. Na cit pahala. "Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Setiap tumét-tumét langkah nyang tagrak-tagrak tamé bak teumpat keubaikan, mandum geucatat lé Allah. Jak laju bak beuet. Soe nyang beudah dari rumoh dijak deungoe beuet, geubri pahala lagèe seumayang sunat 1000 rakaat. Soe nyang beudah dari rumoh dijak deungoe beuet, geubri pahala lagèe intat manyét 1000 droe u kuburan. Soe nyang beudah dari rumoh jak deungoe beuet, geubri pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Lhèe boh. Bèk lé, duek noe kamoe na pernah nintat manyét 1000 boh u kuburan? Gohlom. Tapi meunyoe neujak beuet, pahala 1000 manyét u kuburan. Maka jeuet asai na beuet-beuet kan, neutijik ju keucap. Ikheun lakoe ho nyan, intat manyét. Peue intat manyét sakét tu? Pahala jak beuet lagèe taintat manyét 1000 droe kuburan. Maka saboh manyét tajak intat geubri pahala lé Allah saboh gunong Uhud. Maka 1000 boh manyét, 1000 boh gunong Uhud. Ah, 1000 boh gunong Uhud trok u balèe pèt, walaupun pèt teutap na pahala. Nyan, nyan keulebihan jak beuet. Soe nyang beudah dari rumoh jak deungoe beuet, geubri pahala lagèe tajak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Na pernah nak kunjong 1000 droe ureueng sakét? Hana. Takheun ék takunjong, hana ureueng sakét. Takheun na ureueng sakét, 20 droe ék takunjong, 21 ka sakét droe. Hai, hai. Dan pun neujak bak ureueng sakét, pih kon nak kunjong, nak peuhabéh boh limong goe. Duek binéh ureueng sakét, na boh limong geucukai lé ngon kacok salak saboh. Ka pluek-pluek pajoh lé lom, lé kiban lé phon alam kacok boh anggô dua boh teuk. Ka pajoh lom. Lé na boh apel lé somé. Na sikin. Keupeue aku neuk sek boh apel nyan hana mangat sagai abah aku. Ka sek lom, di ureueng sakét ijungok depan teuk ka isek lom. Padahai seumajoh binéh ureuëng sakét huköm meukruh. Ayo seumajoh binéh ureuëng sakét. Duek binéh ureuëng sakét baca doa. Peue doa tabaca binéh ureuëng sakét, Allahumma laka sum. Ha, meubuek ju. Gob sakét, buka puasa binéh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 70 goe baca. Han trok teungku, bebek. Meunyoe ka brat sakét, neupintat. Maka jih meunyoe pintat ureuëng karab maté, sunat bék keuluwarga. Sunat jih bék keuluwarga. Tapi meunyoe ka keubiet-keubiet hana lé keuluwarga, ka keu keuluwarga aju. Pakon bék keuluwarga? Tantang meunyoe keuluwarga pintat na, "La ilaha illallah." Akan barang meuninggai, keuneuk harta warisan udeh lah. Jadi, watée tapintat seakan-akan beubagah lewat ju keudeh keuneuk harta keuneuk ubeut aju, bagah-bagah ju. Maka jih sunat bék keuluwarga. Oh, teukeudi na keubiet-keubiet hana ureuëng laén, ka keu keuluwarga nyoe. Ya, tapi leubeh gét bék keuluwarga, bék ureuëng nyang bagi-bagi warisan. Ha, karena seakan-akan nyoe talakée beumaga maté nyoe keudeh nyang bagah nyan jeuet tacok warisan nyan. Ya, maka ilée, akan jak ureuëng sakét, bék pabé-pabé beulimong gob. Baca doa-doa bak ureuëng sakét. Alèh nyan, jak beuet, soe nyang beudôh rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Ha, ék seumayang 1000 rakaat. Takheun ék seumayang, bukah musala. Hai, bék peugah lé 1000, meuseumayang tarawih 20. Na nyang hana jak. Malam phon lagée peunoh meuseujid. Malam keudua kayok nyoe. Malam keulhée awak. Nyang keujeuet ureuëng inong meunyoe buleuen tarawih, malam phon lam geutiek musala. Malam phon. Malam keudua lam geutiek musala. Bak jaroe Quran, musala, bak jaroe Quran, musala, bak jaroe Quran, 10 malam. Nyan malam 17 watée lam geutiek ampia. Brok karah. Brok loyang. Brok nyap. Alèh nyan na tuléh opon. Meurumpok wayah hoyan, ya tok kuih bawang. Makin Ramadan karab abéh sibok ngon kuih bawang nyan. Padahai kuih kuta minjai dum kuih. Hana mangat ata gob teun, entah na taun mandum. Tabloe ju, pulang jamé cit ureuëng tuha mandum. Tabloe kacang sikilo na pu geupiep-piep beungoh teuteupon abéh-abéh. Hai kon ta ilanya ureuëng tuha kon. Maksud jih bék lé gadoh ngon kuih, pakon ilée. Ulôn nyang tuha-tuha malam-malam 27 ka cawoe tupông ka saboh ayan. Duek teuk inan teuk lé dukok. Malaikat nyang geutreun di langét, "Peue kai sinoe nyoe, karab maté sibok." Maka jih bék lé neupeulalé droe hai mak. Hai, nyan teupeu nyan sang karab trok trang dunia keu lhée. Nyoe tanda donya kiamat cit ka trok di ambang pintoe. Tanda-tanda kiamat, kiamat na soe teupeu. Na soe teupeu kiamat. Karena Nabi ka na geuduek ngon sahabat, geuduek ngon sahabat. Tiba-tiba muncul sidroe ureuëng berjubah putih. Bajée putéh ôt sangat lebat. Bajée putéh ôt sangat lebat itam. Tiba-tiba geuduek binéh Nabi. Geuduek meukeukeu ngon Nabi. Sahabat duek-duek geutanyong, "Ya Muhammad, akhbirni, kabarkan bak lôn, kiban geukheun iman." Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar." Sahabat takjub hireuen, soe lé tanyong peugah beutôi. Hana geuteusoe soe nyan. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni, kabarkan bak lôn, kiban geukheun Islam." Nabi jaweueb, "Mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila." "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar." Sahabat meutamah hireuen. Geutanyong keulhée, "Ya Muhammad, akhbirni, kabarkan pada ulôn kiban nyang geukheun ihsan." Nabi jaweueb, "Makna ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau lihat Allah, maka apabila tidak bisa engkau lihat Allah, maka Allah melihat engkau. "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, matas sa'ah?" Ya Muhammad, kapan kiamat? Nyan bak geutanyong pajan kiamat. Nabi pun neujaweueb, ureuëng tanyong leubeh teupeue daripada ureuëng jaweueb. Maknanya, Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Oh, teukeudi na ureuëng ka geutuléh-tuléh kiamat geupeugah 2021. Hana jadeh geupiseuk 2022. Ya, hana buet piseuk-piseuk kiamat keudroe. Teukeudi na ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat-kiamat, nyan bah binan keudeh. Mungkin ijtihad gobnyan. Tapi nyang pada dasar droe, kiamat hana soe teupeue, hanya Allah dan Rasul-Nya Allah nyang tahu. Nabi hana geujaweueb pajan kiamat, Nabi peugah tanda-tanda kiamat. Tapi Nabi peugah tanda ka le trok. Nyang peurtama, tanda donya keuneuk toe kiamat, ureuëng ka le peulagak masjid. Nyan tanda. Neukalon masjid.